Nyhall on Arvo Laulakamme ja laulamme laulun Lehtedelt ja kuulemme alkuses koorilaulu. Thank you.
kiites sinu nimel laulda, sa kõige kõrgele, sest surm on elatud võidusse. Surm, kus on sinu astel, surma vald, kus on sinu võimus. Aga tänu olgu Jumalale, kes meil annab võidu, meissanda Jeesuse Kristuse läbi. Kristus on surnuist üles tõusnud. Mis te elavad otsite surnute juures? Issand on tõesti üles tõusnud. Halleluuja! Ära karda, ütleb Issand. Ma olen esimene ja viimne ja elav. Ma olen surnud ja vaata. Ma olen elav ajastud ajastuteni. Ja minu käes on surma ja surmavalla võtmed. Au olgu Isale, Pojale ja Pühale Vaimule. Kristus on surnuist üles tõusnud. Palun. Kuulates üles tõusnud püha evangeeliumi, meeldib meile mõelda, et Maria Magdalena ruttas just selle sõnumiga jüngrite juurde. Kristus on üles tõusnud. Kui leidis hommikul Jeesuse hauale minnes selle avatuna ning tühjana. Evangelist Johannese sõnul jooksis Maaria jüngrite juurde hoopis teise sisulise teatega. Nad on Issanda hauast ära viinud ja me ei tea, kuhu nad on ta pannud. Ka jüngrid ei lahkunud avatud haua juurest meeldumusega, et Jeesus on tõesti üles tõusnud. Nõnda ei tervitanud nad sel hommikul üksteist veel rõõmsa ülestõusmist tervitusega. Kõik muutus alles siis, kui Jeesus ise neile ilmudes neid tervitas sõnadega rahu teile. Rahu sõnum on see, mida vajame enim tänasel ülestõusmis hommikul. Ärevad sündmused meie lähinaabrite juures Stockholmis ja Peterburis. Me ei usu kaaslaste vastu suunatud rünnakud nädala eest Egiptuses ja kristlaste tagakiusamised paljudes Lähis-Ida ja Aafrika riikides muudavad südame murelikuks ja rahutuks. Seda kõike teevad vägivallatsejatest Kristuse ja ristiusu vastased lootuses, et nad suudavad röövida meid meie südame rahu, meie ülestõusmis rõõmu, ja isegi üles tõusnud enda. See oht on reaalne, kui eksitajad suudavad meid panna keskenduma Kristuse üles tõusmis sündmus asemel oma enda murede hajutamisele ja turvatunde kasvatamisele. Ärgem laskem ennast kurjast nõuste hirmus kaasa tõmmata. Üles tõusnud Kristuse rahu soov jüngritele peletas enda hirmu ja vägivalla kartuse, mis oli neid sundinud peituma lukustatud uste taha. Kristus ei saanud röövida ei hauast ega jüngrite südamest mitte keegi, kuni nad ise seda ei uskunud. Üles tõusnud Kristuse rahu sõnum omandab ka täna suurima tähenduse just vägivalla ja hirmu keskel. Just sellisesse ülekohtusesse maailma tõusis Jeesus üles teatades rahu teile. Soovigem kõik üksteisele täna Kristuse rahu ja tervitagem rõõmsa ülestõusmist tervitusega, sest sellega kuulutame risti löödu võitu vägivalla ja surma üle. Soovin kogu Eesti kristlaskonnale ülestõusu ligiolu tänasel ülestõusmis pühal.
Me tõuseme ja tunnistame Jumala ees oma patud talle nõnda südamest ütlemas. Kõige vääline Jumal, alastaja isa, mina vaene patune inimene, tunnistan sinul oma patud üles, mis mina mõtte, sõna ja teog olen teinud ja millega mina sinu viha ja sinu nukluse ajalikult ja igavesti küll olen ära teeninud. Aga minul on nende pärast väga kahju ja mina kahetsen neid südamest ja palun sind, sinu isaliku palastuse ja sinu armsa poja, Jeesuse Kristuse, meie ühistegija, kibeda kannatamise ja surma pärast. Ole sa mulle patusele inimesele armuline ja halastanud peale. Anna mulle andeks kõik minu patud ja anna mulle armus püha vaimu väge, et ma oma elu saaksin parandada. Kui see palve on teie kõigi tõsine tunnistus, siis oske jah. Selle teie tunnistuse ja palve peale kuulutan ma teile, kes oma patu kahetsete ja usus meissanda Jeesuse Kristuse lunastuste ülema lootuse panete, oma patud tahate maha jätta ja Jumala püha tahtmist mööda elada. Teile kuulutan, kui kutsutud ja seatud Jumala sõna sula Jumala armu ja mõistan teid issanda Jeesuse Kristuse käsul kõigist teie patudes lahti Jumala isa, poja ja püha vaimu nime.
isalt ja meissandalt Jeesuselt Kristuselt, kes ütleb, vaata, mina olen surnuist üles tõusnud. Palun istuge. Täna on mitmes mõttes eriline päev, on üks juba selle poolest, nii nagu hommikul kirjutas kihelekonna koguduse õpetaja, et ta ei mäleta, et oleks samal ajal sadanud lund ja laulnud linnud. Ja praegu pidin kuulatama, mis siis õues toimub ja tuleb välja, et rahe sajab vastu aknaid. Ja ilmselt, kui me siit väljume, on maa valge. Kuid ometi on õhus kevad ja kui hommikul läksin varakult Tartuse sõitva lapse jaoks kasemahla vaatama, mis ikka veel jookseb, nägin, et see on vist lootusetu ettevõtmine, sest kõik see, mis oli, oli jääs. Ma igaks juhuks nagu jäätunud, ülepoolanud kohal tekib selline jääklomp ja see vesi voolab alla jälle jäätub nagu jääpurikad. Ma igaks juhuks seda puudutasin, seda anumat kahe käega ja olin isegi väga üllatunud, et korraga see jääkork lendas eest ära ja ma olin üleni selle kase maalaga koos. Mis tähendab, et selle jäätunud korra all oli siiski elav vesi. Armsad vennad jõed, ülestõusnud püha hommikul tõusis me Issand Jeesus Kristus meie jaoks ootamatult surmast ellu. Seal, kus me arvasime olevat surma, oli elu. See päris tähistab kirik ja sellel aastal kõik Eesti ja maailma kirikud just nimelt ühel ajal, ühel pühapäeval alanud päeva rõõmuga ja seda juba alates keskööst, alates Jeruusalemmas seal tulede süütamisega. Me tähistame siis ülestõusnud püha nii läänes kui idas ja maailmas on vähe asju, mis nõnda erinevaid rahvaid ja keeli ühendavad kui ühine rõõm, ühine usk. Seda nii suurtes katedraalides kui väikestes palvemajades, kus täna ka kõik uksed avatud on ja siin samas Saaremaa kirikutes, kuhu sisse minnes tuleb ikka veel suust hingeõhku, sest seal on külm. Aga kõikides nendes kirikutes toimuvad täna Jumala teenistused. Vanatombe kohaselt süüdatakse ülestuses püha esimesel Jumala teenistusel üks suur küünal, tuld ja valgust vajan oma elus nii konkreetselt kui sümboolses tähenduses. Oleme võib-olla mõttes juba loobunud paksematest riietest ja tuva kütmisest, kes peab sellega eraldi tegelema, aga viimasel nädalal on tulnud ka sellega uuesti tegeleda. Tuli soojendab ja valgustab ja sisendab turvatunnet. Tules on ka palju jõudu. Tuli on päikese ja päike omakordna üles tõusnud võrdpilt. Kogu ristiusk sündiski üles tõusmis usuna. Mis siis süütas selle tule? Üles tõusmis sündmuses tunnistavad evangeeliumid, et nädala esimese päeva varahommikul nägi Jeesus hauale tulnud naised, et haud oli tügi. Üks nendest või mõlemad jüngrid, Johannes, Peetrus isegi jooksevad hauale. Tulin just Tallinnast, kus isegi jooksin. Mõtlesin, kas ma nüüd jooksen sinna hauale 42 kilometrit. Jäin peale seda väsinuna seisma ja mõtlesin, minu kannatus ei ole midagi võrreldes Kristuse kannatusega. Kui tunne oli eriline, kirgas päike paistis vaatamata jahedale päevale südames oli rahu ja rõõm kohale jõudmisest.
Paljud asju me mõistame tagant järgi, me ka oska läbi elatud isegi sõnadesse panna ka siis, kui meie käes seda küsitakse. Seda peab ise kogema. Evangelist Johannes mainib naistest Maarja Magdaleenat. Võiks öelda õnnistatud naiste hulgas, kellele Jeesus ennast esmakordselt ilmutas. Järgmisena siis juba Peetrus ja see teine jünger, et Johannes. Kuigi sõna kirikus öeldakse, et usk sünnib sõna kuulmises, sündis varana usk nägemises. Paradoksaalselt sündis Maarja usk tühja haua nägemises. Kui Peetrus näeb hauda ja surilinasid, võib Johannese napist sõnastusest järeldada, et Peetrus ei uskunud ta enne kui kohtas üles tõusnud ennast. Tema ka kaasas olev jünger, aga uskus. Johannes jõudis, nagu öeldud, hauale enne Peetrus ja on oma siira usaldusega saanud ka meie usu eeskujuks. Ta uskus, kuigi ei olnud veel ise kohanud üles tõusnud ennast. Tema usk oli usk nägemiseta, usk sõnasse, nii nagu kristlased oma usust ka täna tunnistavad ja meie nende hulgas. Olgugi, et inimesed soovisid siis ja on kogu aeg soovinud selgitada Jeesuse tühja haua tähendust loogiliselt, rajas jünger oma lootuse Jeesuse enda tõotusele tulla tagasi ja elada igavesti. Johannes evangeelmis tunnistab Jeesus, ma ei jäta teid orvudeks, ma tulen teie juurde. Veel pisut aega ja maailm ei näe mind enam, aga teie näete mind, sest mina elan ja ka teie peate elama. Hiljem lugesid jüngrid Vana Testamendi profetite tõotustes tema üles tõudmise kohta, mida nad varem ei olnud mõistnud ja mida üles tõusnud neile ise Emmause teel selvitas. Kui lapsed koos vanematega pühadeks ka kaugemale sõidavad, siis oli meil ta väike kartus, et kui palju siis ikkagi tuleb lapsi ülestõusmise püha tähistama eile koguduse majja, kuid see kartus oli asjatu, nii palju ei olegi lapsi olnud ja nende vanemaid korraga neid pühasid koguduse majas tähistamas kui just sellel aastal. Me anname oma lastele palju häid asju edasi püüdes neid kasvatada ja harida, parimatesse koolidesse panna ja küsida ja mõelda ikka, kuidas neil läheb, aga kõige olulisem on ju see, et anna edasi usu ja lootuse sõna. Küsides endalt, kas ka meie lapsed võiksid tunnistada seda usku, mida meie tunnistame ja kas nad üldse teavad, mida või keda me usume. Ja sellepärast on oluline just lastelegi tunnistada sellest, mida me oleme uskunud ja näinud. Ja mida on küll raske sõnadesse panna, kuid saama oma eluga tunnistada ja võib-olla just see varaselt külvatud seeme kannab laste elus vilja siis, kui nad on suured, kui nad ise ehk on selle mingil hetkel ehk unustanud, kuid see on nagu see, mida ka jüngrid teadsid, kuid mõissid hiljem siis, kui selleks oli õige aeg. Eks seal, kus me ei arvagi olevat enam elu, on ta ometi olemas igavene elu. Sündmuste keskmes, aga kus Jeesuse ihu oli suri linades kadunud, nii et linad ise olid kehavormi säilitanud, nagu polekski neid keegi puudutanud, ei saanud jüngrid teha muud kui uskuda seda, mida nad oma silmadega võisid tunnistada. Hiljem, kui jüngrid loevad neid tekste, mida nad varem siis ei mõistnud, tuletab Peetrus ühte sellist tõotust meelde neli pühapäeval. Ta ütleb, sest sina ei jäta mu hinge surmavalla kätte ega lase ma vagal näha tõdunemist.
Jeesus ei pöördu isa juurde tagasi täpselt samal kujul, nagu ta sealt tuli. Ta on võtnud endale inimolemuse, inimnäolisuse ja läheb selles olemuses inimesena tagasi, kandes oma kehal arme haavades, mis löödi talle meie üleastumiste pärast, nagu tunnistab profeet Jesaja. Kui Jeesus esimese ülestõusmise järgse pühapäeva õhtul ilmub 10 jüngrile, kes kartusest juutide ees on lukustatud uste taga, ei too ta neile ainuüksi rahu, mida tõotas juba ülemises toas, vaid ka lepituse rahu Jumalaga, mis on saanud võimalikuks tema kannatuse kaudu, rahu õigeks mõistetud patusele. Ta näitab neile seal ka läbi pistetud käsi ja külge, nähes Jeesuse üles tõusnud ihu, millel on ikka veel ristilöömise märgid, muutub jüngrite kurbus alaliseks rõõmuks. See on lunastatute rõõm, mille Jeesus tõotas neile anda siis, kui sünnivalud on möödas. Eelmisel nädalal, kui saatsime ühte armast inimest viimsele teele, oli teie lauas koos suur hulk rahvast ja muudas ka lapselapsed ja lapselapse laps, kes oli vaid vähem kui paari aastane, tema kohta öeldi, et ta just mõne kuuest on teinud läbi raske südame operatsiooni. Oli imeline vaadata väikest jooksvat ja rõõmustavat tüdrukut, kelle elu veel paari kuuest oli vaekausil sündides oli südames auk. Kuid nüüd selle raske operatsiooni märgina oli tema kehal pikk arm, kuid selle kaudu oli ta saanud elu nii, nagu ei olekski midagi vahepeal olnud. Ja rõõmsad võisid olla kõik nii vanemad kui vanavanemad. Ühelt poolt me peame kogema surma ja leina, kuid teiselt poolt võime kogeda elu ja ülestõusmist. Ülestõusmisnädala üheks tunnuslauseks on Uue Testamendi tuntum salm Jumala armastusest inimeste vastu. Inimese enda armastus igatseb lõpmatus, kuid ei saa seda ise anda teisele inimesele. Ta igatseb lõpmatus, kuid asub tegelikult surma maailmas, selle üksinduses ja tihti kaduluses. Sellel taustal võib alles mõista, mida tähendab ülestõusmine. Ühel hetkel on pilvine ja pime päev ja teisel hetkel on taas päikese paiste ja sadanud lumi hakkab sulama ja lille selle alt sirguma. Ainult siis, kui armastus on inimesele väärtuslikum kui elu, see tähendab ainult siis, kui keegi on valmis elu armastuse ees ja armastuse pärast teise järguliseks pidama. Ainult siis võib armastus olla tugevam ja suurem kui surm. Et armastus oleks enamat kui surm, peab ta saama enamaks kui elu. See tähendab seda, et armastus on suurem bioloogilisest elus. Aga viimane võib olla armastuse teenistuses. Selle läbi me kogeme armastus. Selles mõttes loob armastus surematuse. Kui on olemas armastus, mis suudab armastada kõigi ees, suudab ta luua kõigi jaoks ka surematuse. Just seda tähendab Piibli ütlus, et tema ülestõusmine on meie elu. Sellel alusel saab ka mõistetavaks Pauluse sõna esimesest Korintuse kirjast. Kui tema on üles tõusnud, siis oleme ka meie, sest armastus on tugevam kui surm. Kui tema ei ole üles tõusnud, siis pole seda ka meie. Nüüd aga on Kristus meie ees surnud ja üles tõusnud. Paulus viitab
Kristuse seotusele temasse uskujatega. Ühe surm on kõikide surm ja ühe ülestõusmine on toonud elu kõikidele. Meie enda armastusest ei piisa üksnes surma võitmiseks. Meie armastus on nagu anum, mis ei saa kunagi täis. Üksnes Jumala enda elu ja armastus võib selle anuma täita ja anda meile surematuse. Üksnes sellest allikast piisab kõigile nii, et see meid ennast üllatab. Ülestõusmine ei avane alati mõistusele ega paindu selgitust ees, aga seda varjatud saab siiski usu kaudu näha. Ja selle märgiks süttivadki täna ülestõusmispühade tuled ja küünla, ülestõusnud soojus ja valgus. Ja sellest saame süüdata ka oma südame tule ja anda selle edasi teistele. Täna me tunnistame oma usku Nikaia usu tunnistuse sõnadega. Tõuseme, et seda teab ühes koos nende sõnadega. Meie usume ühtaisasse Jumalasse, kõige väärisse isasse, taeva ja maa, kõige nähtava ja nähtamatu loojasse ja ühtaisasse issandasse, Jeesusesse Kristusesse, Jumala ainu sündinud pojasse, kes isast on sündinud, enne kõike aegu, Jumal Jumalast, valgus valgusest, tõeline Jumal tõelisest Jumalast, sündinud, mitte loodud, olemuselt ühtne isaga, kelle läbi kõik on loodud, kes on meie inimeste pärast ning meie õndsuseks alla tulnud taevast ning lihaks saanud püha vaimu läbi Neitsi Maariast ja inimeseks saanud. Pontius Pilatus ajal ka meie eest risti löödud, kannatanud ja maha maetud, ning kolmandal päeval üles tõusnud pühade kirjade järgi ja üles läinud taeva, istub isa paremal käel ja tuleb taas kirkuses kohut mõistma elavate ja surnute üle. Tema riigile ei tule otsa. Me usume pühasse vaimusse, issandasse ja elavaks tegijasse, kes lähtub isast ja pojast, keda isa ja pojaga ühes koos kummardatakse ja austatakse, kes on rääkinud profetite kaudu. Meie usume ühte ainust püha kristliku ja apostliku kirikut. Meie tunnistame ühte ainust ristimist, patud andeks andmiseks ja ootame surnut ülestõusmist ning tulevase ajastu elu. Aamen. Palun istuge ja jätkame ühe salmiga laulehtede ning laulus 102 teine salm. Tõsise käed, rauma ja
palume, et haavad paraneksid ja et ka sellest ei jääks suuri hingehaavasid. Võtan neist palvesse praegu siin mõne saarlase teekonna, kes just hetkel viibib õhulennul teel Portugali. Meie oma aktiivsed koguduse liikmed ja töötegijad, sest kunagi varem ei ole pühapäeval lennanud, aga reis on kaugel ja palume ka nende reisi õnnestumise pärast. Ja palume koos emaga murega tema poja pärast issand kinnitagu trööstigu ema vahastavad südant ja aidaku teda ja võtku Jumal tema palveid poja pärast kuulda. Nüüd siis järgmine kuuli laul ja edasi laulame laulu laululehtedelt. Kuuleme kahte kuuli laulu, aga pärast seda siis laululehtedelt pöördelt esimene laul ja kiriku laulupalvaraamatu laul 111, salmid 1, 4 ja 5. Thank you.
üles tõusnud issand, sa oled surmahela puruks kiskunud, suures aus ja väes hauast tõusnud ning saanud esimeseks nende hulgas, kes on magama läinud. Me täname sind sinu püha elu kannatuse surma ja ülestõudmise ees. See on meile lunastuse toonud. Issand, me kiidame sind. Tugevda meid usus, et sina oled ka meie patud oma kannatuse ja surmaga lepitanud ning oma ülestõudmise läbi ka meile uut elu ilmutanud. Issand, kuule meid. Halastaja Issand, kes sa arvu kiinitad, komistajaid toetad, nutjaid rõõmustad, haavatud ja haavad parandad, haigeid tervendad ning hüljatuid oma juurde võtad. Ole ka meile toeks, meie ajaliku elu võitlustes ja katsumustes. Me palume seepärast koos vennaga, et tema haavad paraneksid ja valu vaibuks. Me palume, et ema südame palve võiks olla sinu ees kuuldud oma poja pärast, kellel on uskmatu süda. Issand Jumal, sina võid üksi meie südameid muuta. Sinul on meelevald ka selle poja juures, kelle pärast tema elu ema palub. Me palume veel turvalist teekonda ja koju jõudmist meie koguduse liikmetele, kes on reisinud kaugel maale. Elustagu rõõmusõnum elu võidust ka meie kogudusi. Astu elava issandada kõigi karjaste sõna kuulutajate juurde täna, teenad oma kartmatuteks tunnistajateks. Vabastame ülestõudmise väes meie rahva süda patu ahelates ja kogu lootuses ja õnnes sind teenima. Issand, aita meid. Mida me kõige rohkem vajame, nii oma elus kui maailmas. Kuni viimselt surre suinume ja ükskord rõõmuga ärkame sinu au nägema ning hõiskamisega sinu õtsasse taevariiki läheme, kus sind igavesti kiidame ja austame.
Pana Jana i Spajusta Name, Jezuse Kristuse, Omaatissa Palavi. Kelle parassina meie peale arvopeta, meie patu meile andeks anna, ja igavest õnsust õhuta. Selle pärast laulame kõiki teimlite ja taevapäevkurkadega sinu laul nimele kiituse tema ihu ja vere püha täiusliku ohvriga ristil. Tema nimel ja tema mälestuseks oleme kogunenud ning palume sind, Issand, läkita meie peal oma püha vaim, pühitse ja uuenda meid ihu ja hinge poolest ning anna, et me selles leivas ja veinis õiges usus sinu poja tõelist ihu ja verd vastu võtame meie lunastuseks. Kui me nüüd tema käsukohaselt seda sakramenti pühitseme ja tarvitame, me Issand Jeesus Kristus sel ööl, mil tema ära anti. Ta võttis leiva, tänas, murdis ja andis ümbritele öeldes. Võtke ja sööge, see on minu ihu, mis teie eest antakse. Tehke seda minu mälestuseks. Sel samal kombel võttis tema ka karika pärast õhtu sööma aega. Tänas andis selle meile ja ütles. Võtke ja jooge sellest teie kõik. See karikas on uus leping minu veres, mis teie ees valatakse pattude andeks andmiseks. Nii sageli, kui te sellest joote, tehke seda minu mälestuseks. See on ususaladus. Kus tema meie ülempreester lakkamatult meie ees siin palub. Nagu me kõik tema ihu ja vere osaduses oleme üks ihu Kristuses, nõnda kogu oma kirik kokku kõikjalt maailmas ja lase meil koos kõigi usklikega saada osa talle söömajas sinu riigis. Tema läbi, temaga ja temas on kui sulle Jumal. Kõige väeline isa, püha vaimu ühtsuses kõik au ja kirkus igavesti. Kristus, meid on tõmbetanud.
siis saab minu hing terveks. Issand ütleb, tulge minulte kõik, kes olete vaevatud ja koormatud, mina annan teile hingamist. Astugem siis altari juurde, kes te soovite osa saada Issanda laulust. Oh, yeah, yeah, yeah.
meid teele ülestõusmise pühal teadetega. Kui vaatame algavasse nädalasse, mis on natuke rohkem sooja, siis homme õhtul kella 6 on koguduse majas koguduse kool ja teisipäeval naiste ja meeste osatus mõlemad siis kella 6. Neljapäeval kell 4 toimub raamaturingi hooaja viimane kogunemine koguduse majas ja neljapäeval õhtul kell 6 on samas piiblitund. Ka järgmisel laupäeval toimub laste pühapäeva kool 22. aprillil ja täna nädala pärast 23. aprillil kell 11 on ülestõusmise aja teine pühapäev. Jumala teenistus armu lauaga, see peaks olema ka veterani päev. Ja peale seda toimub kella 3 usu ja valguse kogunemine koguduse majas. Õnnitleme eelmise nädala sünnipäeva lapsi 30. juubel, et väike juubel on täitunud Liis Kahju. 80-aastaseks on saanud Asta Pugi, 82 eluaastat on täitunud Laine Martinil, 89. eluaasta Sulev Kalmil ja 92. eluaasta Helga Tõnnil. Palju tervist ja Jumala õnnistus. Mõni eelteade 25. aprillil ülejärgmisel teisipäeval on meil siin Kuressaares eriline päev. Kõigepealt ajaloos esimest korda sõidavad kõik kirikujuhid, täpsemalt luterliku kirikujuhid siia Kuressaarde, kus toimub esimest korda kirikukogu istung. Selle raames toimuvast Jumala teenistusest võivad kõik osa võtta. Kuulete kõnelemas piiskop Joel Luhametsa, näete kõiki meie piiskope ja praoste ja sinodi saadikuid. Ja eriliseks teeb see ka selle, et esimest korda külastab Kuressaare ka Läti peapiiskop koos saatjaskonnaga, kes samuti osaleb siis selle Jumala teenistusel. Sellel päeval kella 10. kella 6. avatud erakorraliselt koguduse majas Tartu Pauluse raamatu pood. Seal on laias valikus ainult kirjandust erinevaid igasuguseid kristlikke tarvikuid, mälestusesemeid, meeleid. Kõike seda siis saate 8 tunni jooksul vaadata ja uurida ja küsida koguduse majas 25. aprillil. Meil on siin igal pühapäeval keset kirikut nüüd avatud raamatu laenutus. Mõtlesime, et selline raamatu vahetuseks on olemas rohevahetus. Aga me teeme vaimuliku kirjanduse vahetuse. Meil on siin välja pakkuda ja võib laenutada, võtta lugeda, tuua tagasi. Kellegi kodus on nii hea vaimuliku sisuga raamat, võib samuti tuua, kui oled nõus seda kellegi välja anna. Pärast tagastada sulle, aga võib ka kiitida loomulikult, et teisedki sellest rõõmustada võiksid ja pühapäeviti siis enne pärast Jumala teenistust on alati seal. Vaadake, tänagi on välja pandud hulk raamatuid. Ja viimane teade puudutab 6. maid, kus toimub üle maa teeme ära talupäev. Esimest korda tahaksime seda korraldada ka siin kirikus. Kõigepealt korrastame kiriku, selle hoovi, siin on ikkagi üksjagu ka tööd. Aatende peselist oleks ka meeste rahvast abi vaja. Ja neile mõtlema, et tegelikult veel rohkem tööd oleks koguduse maja keldrites. Aga vaatame palju meil siis inimesi koguneb, jagame siis võib-olla kahte ossa ühe kirikusteiseks siin koguduse maja juures. Iga juhul 6. mai kella 10. alates teen ära. Täna aga soovin teile õnnistatud ülestõusmise püha jätku ja mingem rahuga teinigem, mis on rõõmus.